Tame ne tangdetji, ne pai aseme non nang, ne pi aseme ma tang ne tangdetji. Sitame ne lapu matha ason mati. Aning kesodun ajoine si a ex husband. Lalo, ahok lo ex husband lo. Okay, ison abangke di, non abangke police atum aphan ne, police atum abangke la kethengvek atum aphan abang he. Amen ta dengjir pu ne pini latum he di, latum aphan nep nep elo pu. Amat anke labang ison abangke karjudun long pen ta ning samdun lo asapso ke di. Amat non abangke inut abang lamklar chipi abang la long pulo. Long abang lamklar chipilo non abangke he di, lale arjudun nang de. So, kardom Karbi Anglong, nemen henlo, Long. Lapen ne pi apotsi laso video abang ne chobanai nangkok ma pulote, alam abangke lalo, tuve ne news along theklonglo he, mane nemen ta nang-enpondet, mane dengjir latum long pen, mane link doji pusi nangpu he. Sitame laso video aphuthak si ne laso video kevan-iklo. Lapen kecheng me kejut an nanglang-iklo, neli nangchethan lerpo do-an apot ason same. Halaso ahut mane ajo apor 29 ajo, 29 ajo, porphai ko-an lo, 8:30 ma 9 lom lo he. Nephan phone nangkorlo inut asarpimar. Phone nangkor pen nephan nangpulo, mane nanglo ma Long ke, pulo mane nephan nangkorlo mati. Amat ne abang ta, o kalanglo, pulo anke. Arloso nephan nangpulo, nang number ke ne Anima Teronpi alongsi ke-en. Lasi ne nangkordetlo Long thangthe bo, pulo amat ne abang ta thangthe, pulo he. Anke mane laso abangke nangkatpetlo. Nangkatpetlo, mane nangkatpet mane dolang, mane nang-arjulo jatlo. Nangtum arjuri men kibom lang ma pulo. Ne chingki ke chikaklo pu ne than daklo. Anke oi to, pulo anke nangkatpetlo arloso abang. Apre ke 9:30 10 along me nangcall thulo, mane, aso jor, mane so nangcall thulo, amat anke kipu abangke pilo, mane Women Society atum netum ke pulo. Nijirpi aphan, nijirpi a boyfriend pensi kachingki arjulin ke, mane kejui dam ta photo chiklik ta ari chikroi chom chebam he titi car along hajat pulo. Anke nijirpi aphan abangke arjulin ajoine break up daklo pusi kaningje he, ne amen chinine sita, Anima Teronpi si ne number kepi pi ya. Neli ta amen arjudunde he. Sitame chekak dak pulo, anke laso apotsi alangtum nangpulo Women Society netum arum chinidet, arum nangthandun tik jima Long, pulo. Amat ne ke arum chinine he, sitame lapuson areng pasodam jaji pu ne chinine mati. Amat nijirpo ne FB along ke Sarkiri pu, hala tove le nangtum theklongpo news along mane nemen ko lai abang he. Sarkiri pu. Laso mane number ne piloklo. Amat latum pi tong chingkine ne la-an chinidetlo he, laphan kordenon, pulo. Anke aphi nangcall thulo, anke pilo nangkipu ke, nephan ke, asarpimar atum ke, nangchekrong Women Society mati. Nephan nangpulo, Long, netum ke phone chingki chingki elo, sitame amonit aphan ta nep nangji pu, apinso aphan ta nep nangji pu. Anke kopilo nephan nangpu ke, apinso ke amu chopik pu, amu chopik pulo, anke nephan pilo nepu ke, nangjirpo atum jongsi inut ba amu kecho, amonit do pulote, halaso amonit a number nangpipo, nangtum nangjirpo aphan pa-call ra, amu nami ma pu pabai non, laso si netum apinso pen arloso aphan nep dampo pusonsi nangkaningje nephan. Alam abang lalo. Anke dolo ne chetheklongbom hedi mane anut kaprek atum nangpulo Long achal bon, Long achal bon pu. Sitame ne nanglitum aphan choningri parlo, ne lason klemkle ahok ahang nang, ne God promise nang ne lason klemkle. Ne pai aseme yo God promise nang, ne jata klemkle ne lason. Lapen ne ning sodunde ne. Anut kaprek atum nangmatha ason mati. Aning kesodun ajoine si a ex husband. Lalo, ahok lo ex husband lo. Aphrang kedamtang alam abangke ne ta chinidetlo he. Sitame non nephan nangkipu abangke a ex husband si keklem, Long si keklem, Long si thengdamnon, jadamnon pu achal keklem. Ya, nephan nangkipu. Sitame ne lason pu chinine mati. Dam pen areng pasodamre pen ekdom ali bithe thengdamre yare pu ne chinine mati. Lapen neke arloso atum aphan ta chinine mane haladak pilo anut kaprek atum non lom, non post lo, tove to dap ta ne theklonglo, mane arloso amen ne chinine, amen nangchethan the nangkarju ta. Anke ladak news along theklonglo Dengjir pu. Anke anut kaprek atum nangpulo, mane Long aning kesolo, mate Dengjir pensi kachingki bon latum, pulo he. Anke neke amonit aphan ta chinine mati, komat arloso tong Dengjir lone, kolo abang tong Dengjir lone, ne chinine mati. Sitame lasonsi nangpuronglo nephan. Mane aning kesodun, aning kehodun ajoine si la a ex aphan areng pasurelo, lasonlo, pulo mane rat atum nangkipu abang he, nangmatha abang he. Sitame ne lasonsi, ne pai aseme tame ne tangdetji, ne pai aseme non nang, ne pi aseme ma tang ne tangdetji. Sitame ne lapuson ne toilongle, bang aphan toilongle lapen alangtum nangkorke pute ne ta chingkike mati. Athe bang nangkordetlo, first nangkekor ne receive ta receive dunde. Amat aphi nangke call thu ong ansi ne receive dun pi ya he. Alam abang lalo. Ketheng damji kechok damji pu ke nephan ta nangthanthe mati, ne ta chinine mati. Mane women society ne nijirpi a boyfriend pensi, nijirpi a boyfriend aphan ke chekak daklo pinso, lasi non latum aphan nepji arloso pen pen puchot mati. Han ne than ke, ke ne ke thang alam chinine, mane hala Sarkiri pu oso to news along theklonglo, Facebook along Sarkiri pu he. Laso number hodai dunloklo ne, mane latum abang ke chechini pi alo he. Anke lapuson alam klangji pu abang ke ne chechinine telo, la-an abang ke ne ta he. Halaso pen ne ching, mane number send dunde, jat dunde, receive send thangthepo. Sitame non aphi ke nephan si lam nangpa-ong ronglo mati. Anur kaprek aphan pupe si non glass goi thoi ke nephan si nangpu rong. Ne thang ke chokche ave kosonlo ne ta kedo thekpo ke. Lasi nanglitum aphan ne choningrilo, do-an ason putame ne nangchethan daklo, lasi lam ta ne patute, patu ta thekthe, ne ahok alam si nangchethan daklo. Lapen mathanon nanglitum ta, neli ke mane lason klemkle ne ke chal kuri re, jat je arloso danger aphan ta ne ke chinine, amen ta chinine, ahem ta chinine, athe ana number pen nang call hamlo, anke a danger pu chini ta hala Sarkiri he, Sarkiri ke post ansi ne ke chinilang. Lasi do-an korte ingjir non mane brother sister punon hadi. Mane nephan nangputot inon, ne thang ke chokche ave. Lasi do, alam abang ne nangchethanji pu abang lasi do. Non ne non laso video si bonai nangkok pi he. Okay, dak karjudun long ateng te di. Pi apotsi long abang lam klar chipi nangkok ma pulote di. Hala dak news along hadi amen klangdun hamlo atheke. Amat laso apotsi labang lam klar chipi nangkoklo, kalite mo ke jail jang chok thailo mati lata. Atheke mo amen klangdet pulo, amen non abang klangdetlo mati mo la pulote lason alam ina ta mo problem dokok mati, lasi lam klar chipilo. Lason abang ke kalilo ne kala ahoklo ne, inilo ne lo. Labang chini un-edetlo. Anta komatong kechoklo ne, komatong kechokche ne lapu-an abang ke he pudun thekthedetlo sita. Hala ketheng atum abang pu-an thengthedet nangji pulo ne abang hala ateng te di. Athe non abang ke hala arloso abang ke pini serious injury dopo pu-an ketheng mati di. Amatsi jinso do memelo, nangtum pilo ma matha di, la comments along thantha de.